Da'yietv Hungh Douh 502 wuov pin sou yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv. Ho dauh I^saa^laa^en Mienh ngaengc Si^honx Mbo^am. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh da'10 zaang da'1 yiemc mingh taux 19 yiemc. 12 zaang da'1 yiemc. Le^hox^mbo^am mingh Se^kem Zingh weic zuqc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mingh Se^kem liepc ninh zoux hungh. Da'2 yiemc. Wuov zanc Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbaa^am, corc yiem I^yipv Deic-Bung weic zuqc ninh biaux Saa^lo^morn Hungh mingh yiem I^yipv. Ye^lo^mbo^am yietc haiz ninh mbuo oix liepc Le^hox^mbo^am zoux hungh, ninh yiem I^yipv nzuonx. Da'3 yiemc. Zuangx mienh ziouc bun mienh mingh heuc Ye^lo^mbo^am daaih. Ye^lo^mbo^am caux yietc zuangx gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh mingh lorz Le^hox^mbo^am. Ninh mbuo gorngv, da'4 yiemc, Yie nyei die, Saa^lo^morn, hatc yie mbuo kouv, hoic yie mbuo kouv hnangv gaaz ndiangx-gaaz hniev nor. Ih zanc tov meih zatv njiec yie mbuo zuqc kouv nyei jauv, yaac bun yie mbuo gaaz nyei ndiangx-gaaz gauh heng. Yie mbuo yietc zungv ziouc fu-sux meih. Da'5 yiemc. Le^hox^mbo^am gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo nzuonx aqv. Jiex liuz buo hnoi aengx daaih lorz yie. Zuangx mienh ziouc nzuonx aqv. Da'6 yiemc. Le^hox^mbo^am ziouc caux zinh ndaangc ninh nyei die, Saa^lo^morn, yiem seix zaangc wuov zanc tengx ninh nyei die zoux gong nyei mienh gox mienh caangh laangh. Ninh gorngv, da'7 yiemc, Meih mbuo tengx yie hnamv gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix mienh? Ninh mbuo dau, Se gorngv ih hnoi hungh diex oix zoux bou fu-sux naaiv deix baeqc fingx nor, dau longx ninh mbuo, ninh mbuo yietc liuz oix zoux meih nyei bou aqv. Da'8 yiemc. Mv baac Le^hox^mbo^am maiv longc naaiv deix mienh gox mienh caangh laangh daaih nyei waac. Ninh mingh lorz caux ninh hlo daaih wuov baan mienh, dongh ih zanc fu-sux ninh wuov deix mienh lunx mienh. Da'9 yiemc. Le^hox^mbo^am naaic ninh mbuo, Meih mbuo tengx yie hnamv mangc gaax, yie oix zuqc hnangv haaix nor dau naaiv deix mienh? Ninh mbuo gorngv, Meih nyei die bun yie mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev nyei. Tov meih guangc heng deix. Da'10 yiemc. Caux ninh hlo daaih naaiv deix mienh lunx mienh gorngv naaiv deix baeqc fingx gorngv mbuox hungh diex, Meih nyei die bun yie mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev. Tov meih bun yie mbuo heng deix. Hungh diex oix zuqc mbuox naaiv deix mienh, Yie nyei buoz-ndoqv dorn gauh hoz yie nyei die nyei jaaiv. Yie nyei die bun meih mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev. Yie zungv oix bun meih mbuo gauh hniev. Yie nyei die longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Yie oix longc 12 ndaangh bin mborqv meih mbuo. 12 yiemc. Jiex liuz 3 hnoi, Ye^lo^mbaa^am caux zuangx baeqc fingx aengx daaih lorz Le^hox^mbo^am hnangv hungh diex gorngv nor. Ninh gorngv, Jiex liuz 3 hnoi aengx daaih lorz yie. 13 yiemc. Hungh diex longc waac ciouv nyei dau baeqc fingx. Ninh maiv longc wuov deix mienh gox mienh caangh laangh. Nyei waac. 14 yiemc. Ninh longc mienh lunx mienh caangh laangh nyei za'eix. Ninh gorngv, Yie nyei die bun meih mbuo gaax ndiangx-gaaz hniev. Yie zungv oix bun meih mbuo gaax gauh hniev. Yie nyei die longc biaav-bin mborqv meih mbuo. Yie oix longc 12 ndaangh bin mborqv meih mbuo. 15 yiemc. Hungh diex ziouc maiv muangx baeqc fingx tov nyei waac, weic zuqc hnangv naaic, Naaiv se Ziouv nyei za'eix bun sic cuotv. Doix Ziouv longc Silo Mienh, Aa^hun^yaa, douc bun Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am nyei waac. 16 yiemc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh buatc hungh diex maiv muangx ninh mbuo, ninh mbuo gorngv mbuox hungh diex, Yie mbuo caux Ndaawitv maaih haaix nyungc buonc? Yie mbuo caux Jesi maiv maaih yie mbuo nzipc nyei buonc. O I^saa^laa^en Mienh aah! Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei biauv aqv. O Ndaawitv aah! Goux meih ganh nyei hungh douh maah! I^saa^laa^en Mienh ziouc nzuonx biauv mi'aqv. 17 yiemc. Mv baac Le^hox^mbo^am corc gunv yiem Yu^ndaa Deic nyei zingh nyei I^saa^laa^en Mienh. 18 yiemc. Le^hox^mbo^am Hungh paaiv gunv aapv zoux gong nyei mienh wuov dauh Aa^ndo^ni^laam mingh I^saa^laa^en Mienh wuov. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zoi la'bieiv zong daic ninh. Le^hox^mbo^am ziouc siepv-siepv nyei baaux ninh nyei mborqv jaax maaz-cie biaux nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. 19 yiemc. Hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh ngaengc jienv Ndaawitv nyei hungh douh taux ih jaax hnoi. 20. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh haiz gorngv Ye^lo^mbo^am yiem I^yipv nzuonx daaih, ninh mbuo paaiv mienh mingh heuc ninh daaih taux gapv zunv nyei zuangx mienh, ziouc liepc ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh. Maiv maaih haaix fingx gan Ndaawitv nyei douh zong cuotv liuz Yu^ndaa Fingx hnangv. Nzaangc Jieqv. Se^mai^aa douc Tin-Hungh nyei waac. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 11 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc. 21 zaang. Le^hox^mbo^am yietc nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, ninh heuc Yu^ndaa nyei zeiv-fun yietc zungv caux Mben^yaa^min Fingx gapv zunv daaih yietc zungv maaih 180000 dauh ginv daaih nyei mborqv jaax baeng weic mingh caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun mborqv jaax nzaeng guoqv nzuonx bun Saa^lo^morn nyei dorn, Le^hox^mbo^am. 22. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh, Se^mai^aa, duqv nzipc Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. 23. Oix zuqc mbuox Yu^ndaa nyei hungh, Saa^lo^morn nyei dorn, Le^hox^mbo^am, caux Yu^ndaa nyei yietc zungv zeiv-fun, caux Mben^yaa^min nyei zeiv-fun, caux zengc njiec nyei mienh. 24. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx mingh caux meih nyei gorx-youz, I^saa^laa^en Mienh, mborqv jaax. Gorqv-mienh oix zuqc nzuonx gorqv-mienh nyei biauv, weic zuqc naaiv se yie zoux nyei sic. Ninh mbuo ziouc muangx Ziouv nyei waac aengx nzuonx biauv hnangv Ziouv hatc ninh mbuo nor. Nzaangc Jieqv. Ye^lo^mbo^am dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. 25. Ye^lo^mbo^am yiem E^faa^im nyei mbong-aiv dorngx ceix Se^kim Zingh, yaac yiem jienv wuov. Ninh aengx cuotv wuov norm dorngx mingh ceix Ben^ni^en. 26. Ye^lo^mbo^am yiem hnyouv hnamv nziex naaiv norm guoqv haih goiv nzuonx benx Ndaawitv nyei fun-faqv nyei. 27. Se gorngv naaiv deix mienh mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem zaangc Ziouv nyei biauv fongc horc ziec, ninh mbuo aengx tiuv hnyouv mingh gan ninh mbuo nyei loz-ziouv, Yu^ndaa nyei hungh, Le^hox^mbo^am, ninh mbuo ziouc daix yie aengx nzuonx Yu^ndaa nyei hungh, Le^hox^mbo^am. 28. Hungh diex ziouc caangh laangh dingc ninh zoux i dauh jiem-ngongh dorn, aengx gorngv mbuox baeqc fingx, Ninh mbuo mingh, meih mbuo mingh Ye^lu^saa^lem lauh haic gaux aqv. I^saa^laa^en Mienh aah! Mangc gaax naaiv, naaiv se dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei zienh. 29. Ye^lo^mbo^am ziouc zorqv dauh jiem-ngongh dorn an Mbetc^en Zingh, aengx zorqv dauh an Ndaan Zingh. 30. Naaiv yaac benx zuiz mi'aqv, weic zuqc baeqc fingx mingh Mbetc^en baaix wuov dauh aengx mingh go nyei, taux Ndaan Zingh baaix wuov dauh. Ye^ho^mbo^am yaac yiem ziex norm hlang nyei dorngx ceix zaangc zienh nyei biauv yiem zuangx mienh mbu'ndongx. Ninh orn ziex nyungc mienh zoux sai mienh. Maiv gunv ninh mbuo maiv zeiz Lewi Mienh. 32. Ye^lo^mbo^am aengx dingc betv hlaax 15 weic benx zipv hnangv yiem Yu^ndaa Jiex nyei zipv nor. Ninh yaac fongc horc ga'naaiv yiem ziec-dorngh ziec. Ninh yiem Mbetc^en hnangv naaiv nor zoux, dorh ga'naaiv ziec ninh zoux daaih nyei ngongh gouv dorn. Ninh yaac orn sai mienh yiem Mbetc^en, dongh ninh ceix daaih wuov deix hlang nyei dorngx. 33. 8 hlaax 15 wuov hnoi se ninh ganh dingc daaih nyei hnoi. Ninh mingh Mbetc^en. Ninh ceix daaih nyei ziec-dorngh wuov, ninh liepc benx I^saa^laa^en Mienh nyei zipv yaac yiem wuov norm ziec-dorngh buov hung. Tov meih mbuo tengx yie longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.